Nyuma ya MCA ba Meru kumira muthenya uyu na kumeneria munini wa rais Professor Kithure Kindiki, bakiuga niwe withirite nende akiika Kawira na atekengwe ni koti, nende ikundi na riitwa Mount Kenya Unity Caucus nibethirite bakiria MCA ba mbunge ya Meru barekane na Kindiki na jaji munene Martha Koome. Buru nontu beli bao tina baukumira kiri amba riu, niboritie MCA ba Meru bethire bakiika Koome nontu ni Mumeru na awatilite obisi inene. Samuel Gishima aya na ripoti ii. Kuringana na akiama baba ba Mount Kenya Unity Caucus, kuringithania munini wa rais Professor Kithure Kindiki na itua ria iguru ria koti kiri igamba ria gavana Kawira Mwangaza, irwaria rutari na mwerekera, nontu Kindiki ti umwe wa atongoria kiri rwong'i rwa koti kana judiciary. Nkuruki ibatheterete mugambithania munene Martha Koome kuumania na kiria bakuuga ni MCA babu kumwaka ntaga nyuma yago kuremwa ikuthiria thina ciago na gavana. Tutegua twakena ni some members of county assembly ma kuuma Meru, maria turonire makidrag His Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, makienda kuuga we nukwigua ari involved na gwakikisha Kawira akwendelea kwigua ari obisini. His Excellency Professor Kithure Kindiki ni muntu twici ari a very, very law abiding citizen, na ni nkuririkana wega muno swearing ceremony yae ni yacerithirue kana ni yabirirwe mbere na kiumia kimwe na ntuku cigana una, nontu igamba riri riari kotini. Na riria gwatuikire swearing in ceremony yae itikaruthwe ni koti, no ageterere nkinya riria koti yaugire riu swearing ceremony nwe ruthwe, na ruthire uu nontu ni muntu utiaga watho. Koguo ntikwona ta ka ankigua arai na njara ya rungu ya gwakikisha Kawira Mwangaza kana ngavana wa Meru County ataruthwa buria antu mamwe mankigua mara expectite. Kuringana na buria mbigucaga na buria mbici Kindiki, miaka inu nekara mbici ari mutongoria, ntanegua ena gacagaca, ntanegua ari muntu akwenda gutonyerera. Riu bau ba Kindiki gutonyerera mauntuni ma Kawira Mwangaza ni urongonu. Kindiki ni muntu mwitigiri Ngai, na ni muntu ntanegua ena gacagaca, atiendete ungumania. Kwoguo akorwo ni mwena uria wa Meru, Kawira Mwangaza ni Ngai umuthurite. Kwoguo ni matige Kawira arute wira, nontu nawe ni Ngai umunenkerete kanya kau arute wira unu. Ni matiganukane nawe arute wira unu, nontu ni Ngai umubete wira unu, mamube kanya arikie wira wawe. Ntikwona Honourable Kithure Kindiki ankiumba gutonyera untu uyu wa Kawira Mwangaza, nontu natwi turi antu ma Tharaka Nithi na Meru County, tukoragwa turi gintu kimwe, na ana twi wene ni twigucaga tukigwatira Kawira mono, nontu ni mbici Kawira nikegucaga arungamite na Ngai, ni muntu wici Ngai. Na bariuga nontu buthuku mono kiri MCA baba ba Meru kugita maguru atongoria o bara barona bagiukira ba kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, bara ibo babatiri kwigua bakigwatira kenda batethia kiri uthii na mbere bwa kaunti ino. Twiu turi a Meru kuuma Thuci nkinya Ntonyiri, gintu kia mbere tugwatane, nontu Mount Kenya East ina gintu itanegua inakio kuuma ri twagire wiathi, giti kia Deputy President. Atongoria ni maumite Meru magatuika ma ministers, lakini tutanakinya bantu ba kwigua twina Deputy President. Riria twina utongoria uria munene Meru ta uyu twina u thaa ino, ingi wa kwigua twina Deputy President na President wa Judiciary kana Chief Justice, ti wega thaa iria tu wenyewe tukurungama tukaigua tukibaka atongoria metu ntaka. In fact, ugacwiriria icigo iria ciingi cia bururi, antu kama egucaga makirungama na atongoria mao, wana riria atongoria mekara taka makuuma gacirani, ni megucaga makiaria mo wenyewe, makamacokia gacirani, lakini ti kumanirira na kwigua makimabaka ntaka. Muthemba uyu tukwona some members of county assembly ma kuuma Meru County makienda kubaka Martha Koome ntaka na makienda kubaka Kithure Kindiki ntaka. Iromba riri nkiromba antu ma Meru ni matuike ma kugwatira atongoria mao, nontu nacuthiriria Martha Koome ni Mumiru, ona Professor Kithure Kindiki. Na antu mau, igita riria twona mutongoria kuumana, ni tugucaga twina gikeno mono, tukamenya tukuuma thinani. No kagita karia twatuika tiu, guti bandi tugakenerera, ni gutura rionthe turuthite muchunjo, maandamano, nukwona riu tugatura baria tutiumba gutuika ma gukirira. Antu mau ma Meru ni magwatire atongoria mao, ni matige kubaka atongoria ntaka. Nontu muntu ta Martha Koome ni mutongoria wao, na bantu mamukiriria nawe ni kama kumucokia nyuma. na utongoria unu noguo ugaukiria nkinya kwao. Kwogu bantu mambatirire atongoria kama kuthiria utongoria, makariganirwa utongoria uu niguo ukamaruta thinani wa namo. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.